Nauli sa trahedya ang kuta na maugmang island hopping nin 11 turista sa Matnog, Sorsogon kan tuminaob ang piglulunadang bangka sa kadagatan na sakop kan Subic Liit sa barangay Kalintaan, parehong Banwaan. Alas 4:30 nin hapon kan Domingo di Pascua. Saro sa 11 pasahero ang binawian nin buhay. Binistoan agada na si Daniel Bacolod Delmo, 61 anyos na residente kan Pasay City. Sa investigasyon nagluluwas na overloading ang kausa kan insidente. Napag-araman man na bako rehistrado sa Matnog Tourism Office ang tuminaob na bangka magin ang mga lunad kaining turista. Maigot naman na kinundinar kan Sorsogon Pitikaw asin Matnog Tourism Office ang illegal na paglawod kan tag sa diri kan bangka. Magin ang bangkero kaini na sa presente nasa kustodiya pa kan Philippine Coast Guard. Mantang nagpapadagos ang ginigibong investigasyon kan otoridad. Mientras tanto nilinaw naman kan Matnog MPS na bako pagkabutod ang ikinagadan kan saro sa mga lunad. Nakakapit to tapos nakita ng bangkero na biglang nangitim yung itong labi. Habang tinatransport, ni-revive pa rin itong matanda, itong biktima. Ni-revive pa rin. Tapos wala man talagang lumalabas na wala man lumalabas na tubig. Kasi lumalabas yung talagang pinapam, pagkain, wala siyang nainom na tubig. Sa Camarines Norte naman, maswerteng nakasalbar ang 27 lunad kan luminubog na bangka sa Barangay Sabang na pasiring kutang Calaguas Island sa Vinsons. Nangyari ang insidente alas 8:45 nin aga kan Sabado de Gloria. Sa impormasyon, aksidenteng buminangga sa coral reefs ang nasabing bangka na naging rason kan paglubog kaini. Sa 27 lunad, 7 ang gikan sa Kapalonga, 7 naman ang gikan sa Cainta Rizal, 6 ang gikan sa Taguig Metro Manila, 2 ang gikan sa Taytay Rizal. Kabali man sa mga lunad ang 5 tripulante asin kapitan. Minor de edad ang 3 sa mga lunad, na edad 3, 4 asin 6. Tulos man na nai-report sa kaaraman kan otoridad ang insidente. Rason sa pagkakasalbar kan mga nasabing persona. Sa ngunya nagpapadagos pa ang investigasyon sa nasambit na insidente.